Үтүө киэһэнэн күндү поэзияны сэҥээрээччилэр, нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ, ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт. Бүгүн биһиэхэ Илгэлээх Игидэй сиригэр биир ураты киһэ саҕаланна. Ол курдук нэһилиэкпит айар куттаах дьоно иэйиилэрин тиһэн суруйбут хоһоонноро «Иэйии биһигэ» диэн ааттанан саҥа кинигэ буолан тахсыбыт дьоро күнүнэн итиитик-истинник Эҕэрдэлиибит! Умсалын умсулҕаммар, айар тутар абылаҥмар, сыта түһүүм сылаанньытар, сөрүү тардар сөрүөтүгэр. Тылым уоттаах тымтыгым, бэйэм тыырбын тырыыҥкам, тылым миэнэ, тапталым, бэйэм талан ылбыт аналым. Махтанабын ийэ тылбар, арыы сүөгэй далбаргар, ааттаах-суоллаах айаҥҥар, доҕор-атас тылбыккар. Түөрэ түһэр түмүк чааспар, өрө тардан өрүһүйэн, өһөх хаалбат, төлөннүрэн, өлбөт-сүппэт дьылҕалаан. Хас үйэ буолла хаһааммыппыт, хаарыан бэйэлээх ийэ тылбытын, кэтит да кэми уҥуордааммыт, илдьэ кэлбиппит кини талыытын. Саҥа олох дьикти саргытын саха доллоһута туойбута, эргэ олох эстэн барбытын эмиэ иэйэн хоһуйбута. Кыра бэйэбит улааппыппыт, ийэбит үүтүн иһэммит, алаас буоругар андаҕайбыппыт, ийэ тылбытын таптыыбыт. Дьэ, бу курдук хоһоонноругар холбуу тутан ийэ, ийэ тыл симэтин тапталын хоһуйбуттара саха биллэр бэйиэт дьахталлара Ирина Колодезникова Ымыы уонна Варвара Потапова. Биһиги игирэйдэр тыл иччитэ Ытык Чыыбыстаан Гербэлээх тыл олохтоммут уонна олохсуйбут нэһилиэгэ буолабыт. Бу биһиги биир куоратыбыт буолар. Биир дойдулаахпыт Көстөгүүн Оруоһун, Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону биир варианын сурукка-бичиккэ киллэрэн өлбөт-сүппэт үйэлээбитэ. Онтон академик Эдуард Карлович Пекарскай Дьиэрэннээх алаһыгар 18 сыл олорон саха тыллаах саҥарар тылдьытын нэһилиэкпит оччотооҕу дьонун көмөтүнэн нэһилиэкпит оччотооҕу дьонун көмөтүнэн суруйан күн сирин көрдөрбүтэ. Биһиги нэһилиэкпититтэн элбэх тыл үөрэхтээхтэрэ, суруналыыстар, суруйар дьон үөскээн-төрөөн киэҥ эйгэҕэ биллэллэриттэн биһиги киэҥ туттабыт уонна кинилэр ааттарын дорҕоонноохтук ааттыыбыт. Биһиги Иэйии биһигэ диэн кинигэбит хоһооммут хомуруунньуга Дьокуускай куоракка Долун типографияҕа бэчээтинэн таҕыста. Бу кинигэҕэ биһиги хоһоонньуттарбыт араас темаҕа дьыл кэмин, олоххо тапталы, үлэҕэ тапталы хоһуйбут хоһоонноро киирдилэр. Кинигэбит чараас тастаах, 74 лиистээх. Кинигэ саҕаланыытыгар Иэйии литературнай түмсүүбүтүн Иэйии литературнай түмсүү тэриллиитин туһунан сиһилии кэпсэнэр. Манна түмсүүбүт саамай бастакы тэрийээччитинэн Андросова Любовь Васильевна кини туһунан манна кини манна түмсүүбүт үлэтин, араас ыытыллыбыт үлэлэр тустарынан суруйбут ахтыылара, хаһыакка тахсыбыт ыстатыйалара түмүллэн киирдилэр. Уонна бу Любовь Васильевна туһунан кинини сырдатан суруйда. Биһиги түмсүүбүтүн кини кэнниттэн салайа сылдьар Киһибит Саха Республикатын үөрэҕирин туйгуна, дьахталлар сийиэстэрин кыттыылааҕа Мавра Павловна Матаннанова ахтыыта киирдэ. Нэһилиэкпитигэр биир бэйиэт дьахтар быһыытынан биллэр икки кинигэ автора, сүүһүнэн элбэх хоһооннору айан хаалларбыт. киһибитинэн Мария Михайловна Спиридонова буолар. Мария Михайловна айылҕаттан айдарыылаах, нарын-намчы, иэйиилээх, чахчы даҕаны талааннаах дьүөгэбит этэ. Бу кинигэбитигэр Мария Михайловна кэнники суруйбут үс хоһооно киирдэ. Хомурунньукка хоһоон алыбар ылларбыт Маайыс барахсан диэн ыстатыйа диэн бэйэтин ахтыытын ахтыытынан киирдэ. Бу Мария Михайловна бастаан айар үлэтин саҕалыырыгар кинини таба көрөн, кини хоһооннорун түмэн киэн эйгэҕэ биллэрбит киһибит, Саха Республикатын культуратын туйгуна, үлэ бэтэрээнэ Федора Васильевна Заволская бу Мария Михайловна туһунан истинник ахтыбыта киирдэ. Онтон дьэ бу салҕыы бу ахтыылар кэннилэриттэн биир-биир хоһоонньуттарбыт, билигин айа-тута сылдьар дьоннорбут хоһоонноро киирдилэр. Ол курдук Мавра Матаннанова, Александра Жулева, Анна Аргунова, Мария Попова, Варвара Ефимова, Тамара Иванова, Светлана Ордахова, Ольга Дьяконова хоһоонноро субуллан киирдилэр. Уонна бу кинигэ уратыта диэн биһиги биир дойдулаахтарбытыгар, киэн туттар дьоннорбутугар, кинилэр юбилейдээх сылларыгар бу Алексей Федотович Бояров 125, Иван Александрович Аргунов 100 сылларыгар аналлаах биһиги бу түмсүүбүт хоһоон күрэхтэрин ыыталаабыппыт, анабыл хоһооннор. Олор киирдилэр уонна бу Саха киһитэ саамай таптыыр сибэккитэ, саас илдьитэ Ньургуһун туһунан эмиэ биһиги күрэс оҥоро сылдьыбыппыт. Ол онно киирбит үлэлэр бу кинигэҕэ киирдилэр. Онно үөрэрбит диэн манна биһиги оҕолорбут оскуола оҕолоруттан саҕалаан улахан дьоҥҥо кыттыбыттара, олор үлэлэрэ барыта киирдэ. Уонна буоларын курдук хас биирдии кинигэҕэ киирэрин курдук хаартыскаларынан үлэбит хайа саҕаланыаҕыттан бу бүтэһик бу билиҥээҥҥэ ылы били үлэбитин барын хаартысканан маннык сырдаттыбыт. Онон өссө төгүл Эҕэрдэлиэҕин биһиги бу айар дьоммут, айар куттаах дьоммут аан бастакы бу түмсэн маннык хомурньук тахсыбытынан өссө төгүл эҕэрдэлээн биэриэхэйин. Күүтүүлээх сааспыт эргийэн, күммүт сандаара тыкта, кэрэ сааһы уруйдаан ньургуһун сибэкки үүннэ. Сайа охсор салгыннаах сандал сааһын уруйдуу туойабыт, сырдыы тыгар сырдаҥалаах сандаархай сааһы айхаллаан ыллыыбыт. Бэс ыйа, бэс ыйа, самаан сайын илдьитэ, мутукча кыргыл сыта курдугар саба биэрдэ. Тулам барыта күөх, күп-күөх хонуу устун, дьэрэкээн сибэкки дьөрбөтө, бытар, суораты саба ыспыт курдук бытархай сибэккилэр араас өҥүнэн симэммиттэр. Сир ийэ барахсан нарын солко хатыҥынан тулалаан, ситэн, силигилээн, киэргэтэн тусхайан турара киһи тылынан кыайан хоһуйбат кэрэтэ. Күөх далай үрэхпитигэр мууһарар чуумпу сатыылаата, нусхайа мөлбөйө устан сытара киһи дууһатын сынньатар. Күн уота чаҕылыччытыгар үтэр куйаас сатыылаата, алаадьы курдук төгүрүк күөлгэ кустук өҥө күлүгүн түһэрдэ. Уу тыаһа чомполонно, оҕо аймах күйгүөрэ түстэ, күн уотугар көмүс кыырпахтар күлүмүрдүү оонньоотулар. Күөх хонуу устун мүөт сытынан ыймахтыы үүннээх күргүөт ырыатын истэ туоһуйа хааман иһэбин. Үрүмэччи маҥан тыа аттыбынан тэлээрэ көтөн, кэрэ маҥан сибэкки дьөрбөтүгэр лаплас гына олоро түстэ. Күөх, күөх, тулам барыта күөх, оо аҕыннахпын даҕаны күүтүүлээх. Күөх сайынын барахсаны. Көмүс күммүт кыымнара көстө түстэ саҕахха, көмүс күһүн иһэрин көһүппүттүү көччүйдэ. Иһэр, иһэр көмүс күһүн, илин саҕах туоһулуур, иилиҥкэйдии төбөлөрүн илгистэллэр тиит мастар. Дьыл-күн саамай кэрэтэ, дьикти наҕыл күннэрэ, көмүс күһүн кэлэрэ, кэтэһиилээх кэмнэрэ. Көмүс күммүт кыымнара көстө түстэ саҕахха. Кырыа, кырыа кыһын, туман хойуутугар, бу мин Сахам сирин тымныы кыһына. Хаар, маҥан хаар, муус, килиэп, бу мин Сахам сирин нэлэмэн кыра. Тымныы, олус тымныы, дьыба, тымныы дьыба, бу мин Сахам сирин быстыспат алгыһа. Сулус, хотугу сулус, түкээбил кэрэ сурума, бу мин Сахам сирин дьиктилээх көстүүтэ. Таптыыбын ыйдаҥа киэһэни, сүрэҕин үөрүүнэн туоларын, эдэр саас дьиктилээх түгэнин, туохха да тэҥнэспэт кэрэтин, ханна да суоҕа чахчы, маннык кэрэ киэһэ, айылҕабыт арылыйбыт, айыллыбыт мааны кэмэ. Отун-маһын сириэдийэр, остуоруйа дойдутун санатар, сир дойдутун аара сырдыыр, ый тыкпыт уотугар. Таптыыбын ыйдаҥа киэһээни, ууга устар ый көмүс төлөнүн. Сир дойду Сир дойдутун аара сырдыырын, ый тыгар төлөнүн уотугар, таптыыбын ыйдаҥа киэһээни ууга устар ый көмүс күлүмүн, суол буолан тыргыллан сытарын күлүмнүү дьиримнии оонньуурун. Дьиҥнээх да буолбатар киһиэхэ санааны үөскэтэ абылыы, ый кыыһа хааммыт ыллыга ыҥыра сырдыы иһийэ. Таптыыбын ыйдаҥа киэһэни биллибэт дьиктилээх дойдуга түүл курдук ый тыкпыт уотугар долгуйа хаамарбын дьаарбайа. Дьыл түөрт кэмин айылҕам истиҥ бэлэҕэ хатыламмат дьиктитэ Сахам сирин кэрэтэ. Санаабын көтөҕөр саас, мутукча сытынан дыргыйан, куһунан, хааһынан күндүлээн, алааһым күөллэрин толорон. Сайынын курулас ардаҕа, сайылык күөх унаар түптэтэ, отчутум оллоонун буруота быйаҥнаах олоҕу түстээтэ. Күһүнүм көмүһүн симэнэн, хатыҥым чараҥа киэркэйдэ, ыаҕыйа тутуурдаах кыысчааным отоннуу ойуурга сүүрдэҕэ. Дьыбардаах кыһыҥҥы киэһэҕэ бултуйан аҕабыт истэҕэ, туһахха иҥнибит куобаҕын атыгар ындыылаан ииллэҕэ. Сылбытын эргиччи күрүөлээн, эргийэр дьыл араас кэмнэрэ, сыл-хонук аастаҕын аайытын саҥаттан саҥаны бэлэхтээн. Эһиги иннигитигэр Иэйии литературнай түмсүү. Игидэй нэһилиэгэр Иэйии түмсүү 2017 сыл олунньу ыйыгар олохтоммута. Түмсүүбүтүн Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Любовь Васильевна Андросова ситиһиилээхтик салайбыта. Литератураны, чуолаан поэзияны сэҥээрээччилэр бары бииргэ түмсэ түһэммит, нэһилиэкпит араас тэрээһиннэригэр кыттыһан үлэбитин саҕалаабыппыт. Дьон өйүгэр, санаатыгар киирдин, хатаннын диэммит үгүс үөрэнээччилэри, тэрилтэ үлэһиттэрин, түмсүүлэри кытары сибээстэһэммит, биир сүбэнэн үлэбитин үлэбит күөстүү оргуйбута. Любовь Васильевна бэйэтэ дьону түмэр дьоҕурдаах буолан араас үлэлэрин, тэрээһиннэрин хас биирдии ымпыгар-чымпыгар диэри олус тэрээһиннээхтик ыытар этэ. Кини биһитине барыбытын түмэн, хас биирдиибитин кытта кэпсэтэн, барыбытын биир санааҕа киллэрэн, наһаа элбэх маннык идеялардаах этэ. Хас маннык буолар бэлиэ күннэри суруйааччылар бэлиэ юбилейдаах сылларын хас биирдиилэрин барытын билэн, биһитини түмэн мустаммыт наар кини биһиэхэ кэпсиир этэ, беседалары оҥорор этэ, уонна маннык оҥоруохха, маннык гыныахха, маннык гыннахпытына наһаа үчүгэй буолуо этэ диэн куруук наар биһигини наар түмэ сылдьыбыта. Оннук үлэлээммит биһиги 2021 сыл түмүгүнэн үлэбит түмүгүнэн сыл бастыҥ түмсүүтэ диэн анал ааты ылбыппыт. Бу барыта Любовь Васильевна сыралаах үлэтинэн буолар. Саха сиригэр сааскы бастакы сибэкки ньургуһун буолар. 2004 сылтан ыам ыйын 18 күнүгэр Саха сиригэр Ньургуһун күнэ диэн бэлиэтэнэр буолбута. Онтон аан дойдуга Ньургуһун күнүн муус устар 19 күнүгэр бэлиэтииллэр. Оннооҕор Англияҕа Ньургуһун күнүн аан бастаан 1984 сыллаахха бэлиэтээбиттэр. Дьэ, бу курдук хоһуун тымныыттан толлубат тоҥ буору тобулан тахсар кэрэ сибэкки туһунан айбатах-туойбатах бэйит суоҕа буолуо. Биһиги Алексей Федотович Бояров аатынан норуот айымньытын дьиэтин кытта түмсэммит Ньургуһун күнүн көрсө күрэс ыыппыппыт. Билигин истиэххэйин биһиги нэһилиэкпит кэлэр кэнчээри ыччаттарын Игидэй орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ бэйэлэрэ айбыт хоһооннорун ааҕалларын. Ньургуһун кэрэтин, олус элбэх, тоҥ буору тобулан, ньургуһун, ньургуһун, олус кыраһыабай тыыннаах сибэкки. Ньургуһун, ньургуһун саас кэлбитин билэн, быллаарга, томторго сааһы көрсөн таҕыста. Ньургуһун барахсан наһаа нарын кэрэ дьүһүннээх, наҕыл кэрэ майгылаах, олус да кэрэ көстүүлээх. Бүгүн Ньургуһун күнэ, бүгүн Ньургуһун тиллиннэ. Айылҕабыт уһуктар алаас ньургуһунан туолар. Тула өттүн саһаархай сибэккилэр. Оҕолоор, ньургуһуну үргээмэн, кэрэбитин сүтэримэҥ. Саас кэлэн ньургуһуннар үүннүлэр, араас дьэрэкээн дьүһүннээх эбиттэр. Алааспар тиийэн ньургуһун көрдүм, аннаа билэммин алын сохтум. Тыаҕа каадырын истэмин, сайын эһириттэммин үөрэбин. Саас кэллэ, таммах таммалыыр, халлаан сылайан күммүт уһуур, харалдьыкка ньургуһун үүннүлэр, оҕолор оттон наһаа үөрдүлэр, саһархай, розовай, фиолетовай араас дьүһүннээх буолар эбиттэр, төрөөбүт дойдубутун таптыыбыт, ийэ сирбитин харыстыыбыт. Саас буолан харалдьык таҕыста, мап-маҥан сибэкки эрдэ уһуктар, мааны ньургуһун бастакы тиллэр нарынын намчытын көрүмэн, барыларыттан күүстээх тулуурдаах. Ньургуһун томторун тобулан, сир ньуурун киэргэтэн, олус кэрэ сибэкки, сандал саас дьиктилээх мичээрэ, Ньургуһун. Ньургуһунун харыстаа, ньургуһунун таптаа, сааскы маҥнайгы кэрэ сибэкки Маҥнайгы кэрэ сибэкки кыыс оҕо кэриэтэ ньургуһун, өр хорсун санаабыт ньургуһун, эн ньургуһун буолаҕын. Бэйэлэрин айбыт хоһооннорун аахтылар. Түһээн көрөр сибэккибит ньургуһуммут дьэргийэр. Күн уотуттан чаҕылыйан, сандаарыһан нуоласпыттар, саха кутун куруук тутар ньургуһуннар үүммүттэр. Кэтэһиилээх сааспыт кэлэн, кэрэтик да киэргэйбиттэр, ырыа гынан ыллаатыбыт, хоһоон гынан хоһуйдубут. Сылаас буолан, сырдык буолан, үөрэн, көтөн, дьоллонон, хаамыстыбыт харалдьыкка сырдыгынан сыдьаайан. Саас аайы эрдэлээн, тоҥ буору тобулан, сырдык күҥҥэ тардыһан, сэргэхтик сандаара тыллан, сиэдэрэйдик сири симээн, кэрэ сааһы айхаллаан, санааны сырдыгынан, сылааһынан угуттаан, сүрэххэ күүһүнү үктэтэн, үүннэ кэрэ сибэкки, ньургуһун сир симэҕэ. Номоххо киирбит ньургуһуннар ырыа мелодиһыгар Протодьяконов Василий Никитин сырдык кэриэһигэр ананар. Тоҥ буолу тобулан тахсар хорсун-хоодуот ньургуһун сырдык олоххо эрэли үөскэтэр нарын намчы сибэкки. Үтүө саас кэлбитин биллэрэр ап-араҕас, хоп-хойуу дьөрбөтө, алааһы, сыһыыны, толоону бүтүннүү тэһэ көрөн толорор. Кэрэ кыыс курдук намыыннык, хоҥкуйан уоҕаһан тураллар, олох кистэлэҥин кэпсиирдии килбигийэ ситтиһэллэр. Сахам нарын кэрэ сибэккитэ саас бастакы илдьитэ буолан олоҕу салгыыр аналлаах сири-дойдуну киэргэтэр, хас биирдии ыччат сүрэҕэр үтүө сүүрээни үөскэтэр нарын намчы бэйэтэ таптал кыымын саҕар. Күн сылааһын иҥэрэн, күн сырдыгар талаһан, саас илдьитэ буоламмын, саас эрдэҕэ. Тымныыттан куттаммат, тоҥ буолан тобулан, тыаллартан чаҕыйбат ньургуһун буолан, сир кэрэтин таламмын, сир симэҕэ буолан, саас Саха сиригэр үүммүт саха дьонун үөрдүбүт. Ньургуһун барахсан Ньургунун сэргиибин, тоҥ буору тобулан тахсарын сөҕөбүн. Бар дьоҥҥун үөрдээри, кэрэни кэпсээри, сэргэхтик сэгэйэн саас аайы үүнэбин. Тэҥнииллэр эйиигин маҥнайгы тапталга эдэркээн кэрэ кыыс тэтэркэй имигэр Ырыаҕа ыллыыллар, хоһооҥҥо холбууллар, эн кэрэ бэйэҕин уруйдаан туойаллар. Тулууру, дьулууру, дьон бар, дьон бар дьоҥҥор тиэрдэҥҥин, үүн сайын ньургуһун, мин дьикти сибэкким. Сырдык ыраас, нуурал сылаас, дьикти кэрэ сандал саас, тиийэн кэллэ бэрт начаас. Туллук көстө, тураах кэллэ, тунал маҥан саас сэгэй, тугун бэрдэй, кэрэтэй. Хаарбыт сырдык, харах саатар, харалдьыт ыраах харааран көстөр. Сааскы уулуун, сырдык кэмниин, санаам дьэ куттуун, сайар кинилиин. Ньургуһун барахсан саас тылларын эрдэлээн, сир симэҕэ, айылҕаланаҕа, тымныыны тулуйан, тоҥ буор тобулан, хорсуннук хоодуоттук эн үүнэр эбиккин. Саһархай сибэкки кэрэҕин даҕаны кэрэхсии көрөбүн, дууһалыын үөрэбин. Сирдээҕи Сүрэҕи долгутар, санаан көтөҕөр, эн кэрэ-бэйэҕин оһоллор олуһун. Сааспытын уруйдаан бу дьикти сибэкки, эн үүнүү киэркэйэ кэрэни кэрэхсии. Бүт биир улахан сыала-соруга саха суруйааччыларын айымньыларын сырдатыы, биллэр-көстөр биир дойдулаахтарбыт сырдык ааттарын үйэтитии буолар. Ол курдук, Анемподист Иванович Софронов-Алампа, Алексей Елисеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй, Семен Андреевич Новгородов, Семен Петрович Данилов, Бүөтүр Тобуроков еврейдэригэр бэлиэтээн литературнай биэчэрдэри, бэсиэдэлэри, викториналары, конкурстары, биһирэмнэри ыытыы буолар. Билигин истиэҕиҥ биир дойдулаахпыт Иван Александрович Аргуновка анаан Игирей орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Лопатина Ариана айбыт анабыл хоһоонун. Сахабыт сирин эйгэтигэр баай улуу айылҕабыт, инники суолун көрдөрбүт сөптөөх тылы туһаммыт, өркөйөн тыыннаах, баай дьоҕур тыллаах, алгыс араҥаччылаах, үрдүккэ талаһан, үчүгэйи анаан, оҕо аймах сүрэҕин, дьон-сэргэ дууһатын туппут, киэн туттар киһибит, улуу учуонай убайбыт бу сиргэ тиийэн кэлбит сырдык ыраас санаалаах. Саха сиригэр кини эрэ бастыҥ ааттаах суруналыыс, хаһыат өттүн баһылаабыт талааннаах уолбут Уйбаан. Аргунов диэтэхпинэ, бочуоттааҕы санааҥҥыт, үрдүк аатын убаастааҥҥыт, ыарахан суолун өйдөөҥҥүт, биир дойдулааххытын өйөөҥҥүт, ааттаабыт киһигитин умнуо суохпут диэҥҥитин. Боростуойалабата борбуйбун көтөҕө билбитим кыахтаах киһи кыһыылаах тылын билбитим кыһалҕа диэн тугун баҕабыт барыта туолбатын кыччаабыт таҥас кэрэтин үллэстэр кэмпиэт күндүтүн билбитим Ийэбит истиҥ сыһыанын, туохха да тэҥнэммэт сүбэтин, аҕабын суохтаппат тапталын көмүскүүр ураты күүстээҕин куруутун махтана саныыбын. Аанньалтан киһибэр үрүҥү хараны араарар боростуой киһини ииппиккэр Идэбин таба тайанан, илгэлээх игидэйбэр үлэ үөһүгэр сылдьаммын сыл-хонук ааспытын билбэтим. Сыһыыга сыспай сиэллээхтэр, хотонхор хонугу муостаахтар, эмтиир көрөр-истэр түөрт атахтаах атастарым. Эһиги эмиэ ардыгар туруккут мөлтүүрэ, түргэнник баһаара охсоору тиэтэйэ абырыы сүүрэрим. Кыһыҥҥы бытархан тымныыга, сайынын өрүнүк куйааска, түүн күнүс диэбэккэ тиэтэйэ сүүрэрим көмөҕө. Саҥарбат Эппэт да буолларгыт, быһааран эмтиирим, үтүөрэн турукка киллэрэн билэрим мин идэм туһатын. Сыстыганнаах ыарыыны утары сэрэтэр дьаһалы ыламмын, төһөлөөх кыыл сүөһү 40 сыл устата эмтээтим. Мин идэм, мин үлэм, бар дьоммор аҕалла туһаны, дэгдиргэм сайдан туһугар үлэлээн кылааппын киллэрдим. Санаа инникини түстүүр, санаа олоҕу оҥорор, санаа салгыны хамсатар, санаа толкуйу тобулар. Санаабатахха туох да туолбат, санааҕын ситиспэтэххэ, баҕа санаа хараҥарбат, барыта баар буолбат. Санаата суох оҥордоххо, иэйиитэ суох буоллахха, иччилэниэ да оҥороҕун, тыыныа дуо айымньы. Санааны сааһылаан, инникигэ түстээн, кыраттан саҕалаан, олоруохха көрүлээн. Оччотугар үүнүөҕэ, сайдыаҕа, өй-санаа уларыйыаҕа, үчүгэйгэ талаһыаҕа, ыраны иччилиэҕэ санаа. Толкуйдаама элбэҕи. Толкуйдаама элбэҕи. Табыллыбаты ыралаама. Инникини таайына буолбуту эргитимэ. Кыраттан долгуй, быыкаайыктан үөр. Сүрэҕиҥ кыаҕа, аналлааххынан дьарыгыр. Атын киһини санаама, атын киһи оннугар толкуйдаама. Бу диэтэ, атыны ылыныма. Санныгар элбэх сүгүнэ, чөл буоларга үлэлэс. Чэпчэкини эккирэтимэ, барыта төлөбүрдээх оҥорума. Байыанай, онтон байыанай, атыҥҥа сүүрүмэ. Эргиэргин аһыма, аны дьону туһаныма. Барыта сыаналаах, эйиэнэ бу, миэнэ бу. Төбөҕүн түбүгүрдүмэ, элбэҕи толкуйдаама. Олор дьолбут куһата, хойут диэмэ хаһан да, Олор күнү көрсүһэ, сааһырдым диэмэ хаһан да, Дууһан эдэр мэлдьитин, кыайбаппын диэмэ хаһан да, Санаан күүһэ кыайыаҕа, олоруохха олоҕу, сүрэхпит тэбэрин тухары, Күүстээх санаа сэргэстэһэн, үөрдэ-көтүтэ уруйдаан. Хараххара көрдүүбүн, харыстык саҥарбыт тылларбын, онтон кэмсинэ саныыбын, хоргутан харахпын кистиибин. Ардыгар быһыытатааттан арааһы саҥаран барабын. Аахсыбат холку эрэнэн ааспыты санатыллабын. Хаҥна хараҥа түгэннэ хараастан ытаабыт түүннэрин хаарынан бүрүллэн ыланнар харалдьыт тахсыыта сүттүннэр. Билэбин иккистээн билэбин иккистээн төннүбүт бу сиргэ букатын биллибэт олохпут үөрүүтүн сомсоммут олоруох үтүөнү ыралаан. Мария Михайловна айан хаалларбытыныы хойут диэмэ хаһан да олор дьолгун уһата, хойут диэмэ хаһан да олор күнү көрсүһэ диэн күүстээх тыллара бу олох кэрэтин күнүтүн туоһулууллар. Мария Михайловна Спиридонова 1994 сыллаахха Дэбдиргэҕэ күн сирин көрбүтэ. Өр кэмнэргэ ыанньыксытынан үлэлээн бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбыта. Үлэ бэтэрээнэ үрдүк ааты ылбыта. Кэргэнинээн Анатолий Куприяновичтыын элбэх оҕону төрөтөн, элбэх сиэн минньигэс сытын билэн, сүөһү ас ииттэн быр-бааччы олорбуттара. Федора Васильевна Заулская кини айар талаанын таба көрөн, хоһооннорун наардаан, Үс кут тойуга диэн ааттаах бастакы хоһооннорун кинигэтэ 2015 сыллаахха күн сирин көрбүттэрэ. Бу кинигэ аан тылын суруйбута Оксана Прокопьевна Андросова, киин библиотека иһинэн үлэлиир Уран тыл литературнай түмсүү салайааччыта. Дьэ, бу курдук боростуой тыа дьахтарын хоһоонноро киэҥ эйгэҕэ тарҕаммыттара. Дьэ, мантан саҕаллан күнтэн күн, саҥаттан саҥа хоһооннор утаппыттыы суруллан барбыттара. Мария Михайловна айылҕа, олох, таптал туһунан ис киирбэх хоһооннору суруйара. Иккис кинигэтэ Чарыҥ суугуна диэн ааттанан 2018 сыллаахха тахсыбыта. Бу кинигэ тахсарыгар сүҥкэн көмөнү оҥорбута түмсүүбүт салайааччыта Любовь Васильевна Андросова. Бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдэр сыана бэтэрээнэ, Иэйии литературнай түмсүү кыттыылааҕа Виктор Марков, Мария Спиридонова тыллара, Клавдия Егорова мелодията «Ньургуһун». Ньургуһун имитин саҥарды көрөммүн, дьол кыыма сүрэхпэр чаҕыллаһырдаата. Иэнэрэй да буолай үүнэҕитэһиги дьэрэкээн оһуору түһэрэн оонньуугут. Сир күөнүн киэргэтэр чаҕылхай бэйэҕит, тупсаҥыт тураҕыт, кэрэ да көстүүгүт. Иэдэрэй да буолай үүнэҕитэһиги дьэрэкээн оһуору түһэрэн оонньуугут. Курук да бу курдук үөрдэҥҥит дьолоҥҥут, күөх дуолум тухары үүнэргит буолар дуу. Иэдэрэй да буолай үүнэҕитэһиги дьэрэкээн оһуору түһэрэн оонньуугут. Дьэрэкээн оһуору түһэрэн оонньуугут. Эббэр ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта, Оостук өҥнөөх кымыс сыттаах сахам мандар саҥата. Кэмниин тэҥҥэ дьоммун кытта Кэмниин тэҥҥэ дьоммун кытта кэттибэккэ сайдыахпын, кустук өҥнөөх кымыс сыттаах сахам сахаах саҥата. Кини миэнэ, барҕа баайым, өлбөт мэҥэм мин дьолум. Кини миэнэ, ыалдьар ыарыым, үлэм күнүм мин соргум. Алааска эн маска үүннэрбит буоллар үүннэрэн хааллардаххына, хас саас аайы сэбирдэх буолан табыллыа. Күн сирин таптаан ыллаабыт буоллаххына, күн аайы күнү кытта эмтиллиэҥ. Ийэ, ийэ дойдугар туох ханнык дьайыыны оҥордоххуна, ырыаҕа да ылланыаҥ, кырыыска да туруҥ. Төрөөбүт төрүт тылгын төһө билэргинэн ой дуораана буолан өлбөт үйэлэниэҥ. Кини ыллыыр, кини миигин таптыыр, тыыннаах сырдык дууһалыыр, кини миигин кыырыыр, алгыыр, эрдэ хоһуун санаалыыр. Өбүгэлэргин кэриэстээбит эбит буоллаххына, кэлэр кэнэҕэски ыччакка кэрэтик ахтыллын. Бар дьонуҥ туһугар олорбут эбит буоллаххына, бар дьонуҥ кэхтибэт кэс тылыгар дуорайыаҥ. Эһиги иннигитигэр Семен Данилов хоһооннорун аахтылар. Тамара Иванова, Мария Ермолаева, Варвара Ефимова, Софья Пахомова, Ольга Дьяконова, Мария Егорова уонна өссө төгүл бу сыанаҕа ыҥырабын Иэйии түмсүү кыттыылаахтарын Анна Аргунованы, Виктор Марковы, Мария Попованы, Татьяна Чемпосованы уонна биһиги саҥа салайааччыбытын Александра Жулева Суһуманы уонна бүгүҥҥү киэһэбитигэр ийэтин оннугар кини хоһооннорун аахпыт Мария Павловна Ермолаеваны. Уонна бу сыанаҕа ыҥырабыт. Бүгүн биһиги биэчэрбитигэр бэйэлэрин айбыт хоһооннорун аахпыт күндү оҕолорбутун, баһаста оҕолорбутун сыанаҕа ыҥырабыт. Альмира Табырынова, Юлиана Ордахова, Саина Аина Захаровалар, Сардана Васильева, Арылхан Марков, онна Лиана, Лиана Маркова, Ариана Лопатина. Бу курдук биһиги түмсүүбүт бүгүҥҥү кытталаахтарын көрөҕүт уонна билигин эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбин. Игидэй нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччытыгар Вероника Ивановна Дьяконоваҕа. Ити кэһэнэн манна мустубут ыалдьыттар, Иэйии литературнай түмсүү айар талааннаахтара бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эһигини Игидэй нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Айар талааммыт сылтан сыл аайы саха алмааһын курдук чочуллан, үгүс кырыыланан, араас өҥүнэн дьаҕылыйа оонньуур эһиги айымньылаах үлэҕит дьону-сэргэни үтүөҕэ-кэрэҕэ кынаттыыр, сырдыкка, ыраахха угуйар. Бу курдук кэскиллээҕи көрөҥҥүт, өйгүтүн-санааҕытын, билиигитин-көрүүгүтүн түмэн, дьоҕургутун биэрэн, бар дьоҥҥут ытыктабылын ылан дьаныардаахтык, үтүө суобастаахтык үлэлии-хамныы сылдьаргытынан киэн туттабыт. Саҥаттан саҥа ситиһии, сонунтан сонун арыйыы, сүргэҕитин көтөҕөн, санааҕытын кынаттаан, үрдүктэн үрдүккэ көтүтэ туруохтун. Бэйэҕитигэр уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр мэлдьи ситиһии эрэ эҥэрдэстин, куруук дьол-соргу эрэ тосхойдун, алгыс баһа сыаланнын диэн тураммыт эҕэрдэ сурукпутун туттарабыт. Онно бэйэбит сэмэй бэлэхпитин бу 5000 суммалаах сертификат Анюта фотосалонтан. Махтанабыт. Билигин эҕэрдэ тылы этэригэр ыҥырабын. Алексей Федотович Бояров аатынан норуот айымньытын дьиэтин директорыгар Оксана Максимовна Жиркованы. Тирэ үтүө киһинэн бу поэзияны, уус-уран ааҕыыны, айар-тутар дьон талааныгар сүгүрүйээччилэрбитин, нэһилиэкпит олохтоохторун бу сүрдээх интэриэһинэй, сүрдээх үчүгэй, уоскулаҥ, иэйиилээх тэрээһин бэрт баайдык түмүктэммитинэн итиитик истинник олохтоохторбутун уонна бүгүҥҥү тэрээһиммит саамай главнай геройдарын бу норуот айымньытын иһинэн үлэлиир Иэйии литературнай түмсүү кыттыылаахтарын бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Онон биһиги бу норуот айымньытын дьиэтин иһинэн үлэлиир түмсүүлэртэн саамай эмиэ үлэлиир саамай айар-тутар түмсүүбүт буолар. Бу түмсүү онон оттон бу наһаа үчүгэй интэриэһинэй баҕайы тэрээһинтэн өссө өрө тэптэрэн, өссө даҕаны бука бары бары да суруйар, бары да ааҕар талааннаах дьоҥҥут, өссө даҕаны суруйар, айар, ааҕар дьону бэйэҕитигэр тардар талааҥҥыт өссө да үөһэ дабайа турдун. Бука барыгытыгар чэгиэн чэбдик доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥитигэр, тус бэйэҕитигэр саамай кытаанах доруобуйаны, уоннаттан байылыат нус-хас олоҕу баҕарабыт бэйэбит коллективпыт аатыттан. Уонна бу эмиэ сүөбэ ис хоһоонноох эҕэрдэ сурукпутун, оннуттан сэмэй бэлэхтэрбитин хас биирдиитигэр туох баар баҕа санаабытын санаан туран, туох баар кэрэни барытын баҕаран туран туттарарбытын көҥүллэ. Күндү Мария Ивановна, Тамара Николаевна, Анна Алексеевна, хоһоҥҥут холбонон кинигэҕэ тиһиллибит үөрүүлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, айар куккут аһыллан өссө да сүрэххит сүрэхтэн тахсар истиҥ тыллардаах хоһооннору айыллар турдуннар. Дьиэ кэргэҥҥитигэр ил-эйэ эҥэрдэстин, дьол тосхойдун, чугас дьоҥҥут сылаас сыһыаныттартан уйдаран этэҥҥэ сылдьаргытыгар. Уһуйаан коллективын аатыттан эҕэрдэлээн туран кыракый сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Мин көмүс күһүн аатыттан бу бүгүҥҥү дьоро киэһэтинэн Иэйии түмсүүнү эҕэрдэлээн туран эҕэрдэ сурукпун туттарабын көҥүллээн. Иэйии литературнай түмсүү Иэйии биһигэ диэн хоһоон хомуурунньуга сүрэхтэнэр дьоро күнүнэн өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Саҥаттан саҥа ситиһии, сонунтан сонун арыйыы сүргэҕитин көтөхтүн, санааҕытын кынаттаатын, ис дууһа иэйиитинэн айар дьоҕургут арылла турдун. Дьол үөрүү аргыстаах айа-тута сылдьыҥ диэн биһиги баҕа санаабытын этэбит. Көмүс күһүн үҥкүү бөлөҕө. Дьэ бу курдук бүгүн биһи Иэйии литературнай түмсүү аан бастакы оҕобутун күн сирин көрдөрдүбүт. Онуттан биһигини өйөөн, өйдөөн, поэзияны таптаан кэлбиккитигэр ис сүрэхпититтэн Иэйии литературнай түмсүү кыттыылаахтарын аттыттан барҕа махтал буолуохтун. Бу биһиги кинигэбит күн сирин көрөрүгэр биһиги салайааччыбыт Мавра Павловна уонна модельнай библиотека сэбиэдиссэйэ Кристина Алексеевна үлэлээннэр күн сирин көрдө. Онон мин биһиги түмсүүбүт аатыттан хобу курдук эҕэрдэ сурукпун ааҕан баран туттарарбын көҥүллээн. Күндү Кристина Алексеевна, эйиигин Иэйи литературнай түмсүү бары кыттыылаахтарын ааттарыттан бастакы хомуонньукпут Иэйии биһигэ тахсыбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Иэйии литературнай түмсүү сайдыытыгар бэйэҕит өттүгүтүттэн, ис сүрэхиттэн өйөбүлгүт, көмөҕүт иһин махталбытын тиэрдэбит. Айар куттаах биир санаалаахтар бииргэ түмсэн, кэрэни кэһэрэлиир кэскиллээх санаабыт киэҥ суолланан сырдыгы, ыралыы үлэбитин үтүө түмүктүү туруохтун. Төрөөбүт ийэ тылбытыгар иэйигит хаһан да сөҕүрээбэтин, айар турар абалаҥҥыт айхалланнын, алгыстаах олохтоннун, уһуйар уһуйар дорҕоон доҕуолланнын, дьоллоох буолун диэн баҕа санаабытын этэбит. Санаабыккыт сатаннын, толкуйдаабыккыт тобуллан истэн, туппуккут тупса турдун диэн тураммыт Кристина Алексеевнаҕа бэйэбит эҕэрдэ сурукпутун уонна өйдөбүнньүк бэлэхпитин туттарарбытын көҥүлэ. Ити курдук ис хоһоонноох эҕэрдэ сурукпутун туттарабыт. Биһиги күнүнээҕи салайааччыбытыгар Мавра Павловна Матанановаҕа. кини кыһыгар туттарарбытын көҥүллээн Мария Павловнаҕа. Оннуттан биһиги бу литературнай түмсүүбүт бу саамай эмиэ биир чаҕылхай киһибит Варвара Константиновна бу аҕыйах хонуктааҕыта республикаҕа баран улахан күрэскэ кыттан финалга тахсан биһи сүргэбитин сүрдээҕин көтөхтө уонна Саха Республикатын усталларын учууталлара үрдүк аатылбытынан киэн туттан тураммыт бэйэбит эҕэрдэ сурукпутун туттарарбытын көҥүллээн. Бу кинигэ киирэргэ бу оҕолор аан бастакы суруйуулара эмиэ киирбиттэрэ биһигини олус долгутар. Онон биһи оҕолорбутугар бу курдук кинигэ киирбиттэрин туоһулуур туоһу суруктары туттарыахпытын баҕарабыт. Туоһу сурук туттараллар Табыринова Альмираҕа, Иэйии литературнай түмсүү айар талааннахтарын Иэйии биһигэ диэн хоһооннорун хомунньугар хоһооно киирбитинэн, баҕарабыт инникин даҕаны айар талааныҥ арыллан, айа тута сырыт диэн. Уонна кыракый кыттааччылар бастакы нүөмэрдээх туоһу суругу туттарарбытын көҥүллээн. Курдук туоһу туттарабыт Лаппатна Арианаҕа. Вардахова Ульянаҕа. Маркова Лианаҕа. Марков Арылхаҥҥа. Матананов Аялга. Захарова Саинаҕа. Захарова Айынаҕа. Варламова Сарданаҕа. Ой, Васильева Сарданаҕа. Отон бу оҕолорбут биэнэ төһө да кыраларын иһин Бастакы кинигэҕэ киирии олус долгутуулаах, олус үөрүүлээх буолуохтаах. Онон кинилэр төрөппүттэрин, кинилэр учууталларын бүгүҥҥү эмиэ үөрүүлээх күнүнэн итиитик истинник ытыспыт тыаһынан эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйиҥ. Оннуттан сценаҕа ыҥырабын биһиги Таатта улууһун Уран тыл литературнай түмсүү салайааччытын Оксана Прокопьевнаны уонна Сардаана Прокопьевнаны Бу биһиэхэ бүгүн биһиги үлэбитин интэриэһиргээн, биһиэхэ күүс-көмө буолан поддержкалаан кэлбиттэрэр биһиги литературнай түмсүү барҕа махталбытын тиэрдэбит. Истибикки курдук Оксана Прокопьевна биһиги Мария Михайловна бастакы хомунуйа таххарыгар аан тыл суруйан киэҥ аартыгы аспыт биир үтүөкэн киһи буолар. Онон биһи кыргыттарбытыгар бэйэттэрбитигэр өссө даҕаны инникитин ситиһиилээх үлэни, хобу курдук биһигини кытта бииргэ буолаҥҥыт Таатта улууһугар саха тылын сайдарын туһугар үлэлиэҕин, хамсыаҕын диэн алгыс тылын ыытабыт. Уонна эһиэхэ бэйэбит эҕэрдэ сурукпутун уонна сибэккибит төрбөтүн Алексей Федорович Бояров аатыттан туттар клубун аатыттан туттарарбын көҥүллээн. Дьэ бу курдук бүгүн биһиги литературнай түмсүүбүт Аан бастаан кинигэтэ күн сирин көрбүтүнэн өссө төгүл үөрэн тураммыт барыгытын эҕэрдэлиибит. Үтүө күнүнэн бу киэҥ уораҕай игидэй норуот айымньытын дьиэтигэр буола турар сүрдээх кэрэхсэбиллээх, сүрдээх иэйиилээх Ити истиҥ эһиэхэ сиртэн халлааҥҥа тиийэ үгүрү-сүгүрү буолуохтун. Игидэй бу тыл төрүттэммит биһигэ буолар. Тыл төрүүр тапталтан, тыл улаатар олохтон, тыл саҕыллар күн уотуттан бу манна тыл тыл-өс мааныламмыт биһигэ буоларынан Иэйии литературнай түмсүү манна тэриллэн, элбээн, кэҥээн, инники ыллык суола тыргылларын кэриэтэ эһиги хас биирдии Иэйии литературнай түмсүү чилиэннэрэ, далбар хотуннара уонна биир күүстээх ньургун бухатыыр. Манна бааллар хас биирдии киһи бэйэтин ис сүрэҕиттэн тахсыбыт айымньыта. Айымньы суруллар, анаарар киһиэхэ, айымньы тиһиллэр кини ис олоҕун кистэлэҥэ, айымньы тулалыыр кини баай олоҕун туоһута. Бу маннык кэрэ биэчэргэ Игидэй олохтоохторо кырачаан кэнчээри ыччаттар Игидэй орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ бэйэлэрэ айбыт хоһооннорун аахпыттара киһи дууһатын кылын таарыйар. Манна өссө элбэх көрөөччү кэлбит эбитэ буоллар, сүрдээх да үчүгэй буолуо этэ. Бу иннинэ Саха государственнай театрын артыыстара Ийэ уонна оҕоҕо баҕарбыт айымньыларын көрдөрбүттэригэр саала бүүс-бүтүн толорута куйаар ситиминэн тарҕанарын курдук, бүгүн биир бэйэҕит уонча буолан, уон бэйэҕит сүүсчэ буолан, бу бэйэҕит дьиҥнээх олохтоох дьоҥҥутун, ааптардары айхаллыыр анаарар киһиэхэ өссө элбээн кэлэргит буоллар диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Бу манна көрөн олорон мин сүрдээҕин долгуйдум. Бу иннинэ икки салайааччы үлэлээбит. Бүгүн бу итии истиҥ иһирэх киэһэҕэ үһүс салайааччы Александра Жулева сүрдээх даҕаны үчүгэйдик ааҕар, бэйэтин кэпсээннэринэн республикаҕа тиийэ биллэр, туох баар конкурстарга, күрэстэргэ куруутун миэстэлэһэр, эһиги Игидэйгит нэһилиэгин сирэйэ буоларын, эһигини ааттата сылдьарын курдук бу маннык дьону харыстыы, араҥаччылыы сылдьыҥ диэн бэйэм алгыспын аныыбын. Аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дойду, айгырастаах силиктээх, көхсүттэн көнтүстээх сир ийэ дьоно. Иэйии литературнай түмсүү чилиэннэрэ хас биирдиигит бэйэҕит Сүрэххит сылааһын иҥэрэн, ийэ куккутунан иитиллэн, салгын куккутунан салаллан, буор куккутунан бурҕалдьытан, хас биирдии киһи суолгутун иискитин кэҥэтинэн айар алыптаах айымньыгыт аан дойдуга аатыра көттүн. Хас биирдии иэримэ диэҕитигэр киирэн, Тылгыт-өскүт сааһыланнын, өйгүт-санааҕыт чопчуланнын, суруккут-бичиккит дьаарыстаннын. Бу мантан эһиэхэ саҕыллар хас биирдии дорҕооҥҥут тиһиллэр, айымньыгыт ааҕыллар буоллун, кэпсээҥҥитин кэнчээри ыччат кэрэхсээн истэр буоллун диэн бэйэм алгыспын анаатым. Дьэ уонна бу Иэйии литературнай түмсүүгэ хас биирдии киһи бу манна бэйэм бу минньигэс кэһиибин уунабын маны салайааччыга туттарабын Уонна оттон бары наһаа үчүгэйдик киэргэнэн, бу хас биирдии бэйэҕитин уратытын арыйар, наһаа сүрдээх үчүгэй бу былаачыйалары кэтэн, кыыс-кыыс курдук, далбар-далбар хотун курдук таҥнан-симэнэн, киэргэнэн кэлбиккит өссө ураты буоллун диэн бу чэйдии олорор бу чэй бэлэхтиибин уонна минньигэс сакалаат туттарабын тус бэйэм ааппыттан. Оксана Андреевна. Сандаара. Уонна бу бастакы оҕобутун уран тыл литературнай түмсүүгэ бэлэх быһыытынан биэрэрбитин көҥүллээн. Бу маннык бастакы кинигэбитин биһи бэлэхтиэхпитин баҕарабыт. Биһиги бастакы салайааччыбыт дьиэ кэргэнигэр Любовь Николаевнаҕа бука диэн бу манна Любовь Васильевна туһунан эмиэ киллэрдибит. Кини үлэтэ-хамсата хамнаһа, кини оҥорон таһаарбыт ыччата күн бүгүн кини аатынан бу тэрээһиммитинэн олус астынабыт, долгуйабыт уонна Любовь Николаевнаҕа бэйэбит хомуурунньукпутун бэлэхтиирбитин көҥүллээн. Маннык кинигэбитин бэлэхтиирбитин көҥүллээн нэһилиэгин дьаһалтатыгар баһаалыста Вероника Ивановнаҕа. Кинигэбитин бэлэхтиибит. Нарон айымтын дьиэтигэр Оксана Максимовна Мовнаҕа. Баһаалыста. Дьэ бу курдук биһиги кыракый дьоҕус кинигэбит күн сирин көрөн, тарҕанан, элбэх киһи ааҕааччытын булуо диэн эрэнэбит.